Naimbag manen nga oras tayo amin nga awan labas. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti kapadasan ngayon tayo drama itakat manipod kanikab sa inyang san napud no anagan. Ngam sakbay na makablawa man pa ni Jaisel Fernando, Edgar Hughes Sores, kani Elma Rodrigo. Kastiman ti kunani kabsat inyang. Dear manang bianang, may sa kabalo kat ada ka kaisuna nga anak ko, kat iso ti kadkadwak iti balay ko. Adaw gali ka man ng gundaway. Ada nga minagararami ti anak ko kat nalay nga grigalo. Tunggal sa rungkaran na ti anak ko, adalat tamot irigalo na para iti anak ko. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Na mga orasyon na. Ada ni Norma. Ay! Si Kamoy Gayam, Aladdin. Wine! At dati anak ko. Ay, hey! Anya ngay day ta imut mau baro. Ay, kwa. Lima siopaw. Ken may sa abigawa pansit. Ay na! Ay, nagkibasain. Anya, siupaw day tangay. Asado wano bula-bula. Asado, nana. Ay, wow! Mayat nga raw da. Paboritong day ta barag. Malalala, sumrekan. Day nakayaban day anak ko. Wine. Uray, di mo ni katay ta chinilas mo. Ha? Isarap mulatan, baraw. Norma, agsukat ka. Taada ni Aladdin. Umay nakamanin pa siya rin. Ha? Mayat mo tibadok na lang. Agsukatak pa lang ngaya. Uwan agpado ka, iti sleeveless. Kuntay medyo nakiting ti pantalon mo. Tapno, masisirap dita kinapudaw mo, anak ko. Aday takay manon. Ngamne, di mo pala aklunan, wine. Bayab nga agaram lata. Pang subukam, no talaga mo ila napudnukin ka. Wine. Anya? Alan, Norma. Aklunan na kun Pangaasim. Ay ayatan ka unay. Sigurado ka. Ay ayatan na ka di talaga, Aladdin. Uwan nga ron. Alan, aklunan na kun. Ay kwa. Diyak pa'y mo nakasagana ang makinobyo. Ay na. Bumakit kan abalasang, Norma. Magpakpakipok ka pa'y laang. Aklunan nakit din. Amukmut lang ada panagayat mo kanyak. San aya? Kwa. Tingi-tingak pa anay bagtirik na ka, Kanong tupay ngay. Mapmapahanin taldaw. Tapno makapagkasarta ko man. Wan, agkasartan tumatlaang. Ngam saan pa nga itaa? Tadi ka pa'y mga rod inaklon. Aganos ka takasta talaga ti agaram. No di ka makaanos, di sumapol ka niti sa bali nga aramam. Ay saan? Sikati love ko, Norma. Sikati kayat ko nga asawaan. No kasta nga rod, aganos ka tane, jak pa'y mga min makadesisyon. Narigat nga min tagdardarasudo sa mga deng. Iso pasensya kan Aladdin no di ka pa'y lamaaklon itawan. Sige nga, Rod. Aganos basta di nakto ko mga rod pa ayan Wan, pang-asim. Manungay tintid ni Aladdin kan ka akwarta. Ni, awam matintad na akwarta nanang, adaya. Na, kunak man no kwarta jayaw awat na itaykin ka. Saan? Tissue brown. Pagpunas ko kano itilingat ko. Na, ay kita tamang matinagtirik namken ko Parigatem pa'y iti husto. Tapno regalwan na ka. Tano aklo na madagaw, sayawanin agsardengay nga agregalo ken ka anak ko. Ha? Sa mula agregalo ti lalaki kay no ararmon na pailaang ti balasag. Ngam no nagasawa danton, awan laam mo kaon. Pagan ano da ngay ti mang regalo ken ka no asawa da kan. Isuadi mo pala aklunon ni Aladdin. Why? Tapno agregalo latakin ka, anak ko. Ne, at dama insangpit mo anak kabigao apansik, anak to. Wan tatang. Hindi yukot yun na ita.
Ta irigalo kin ni Norma day ta. At inlasin ko ako kayo di lamisaan. Kinalubak. Nakaado kan iti regalo kin Norma. Ngam awan sama namnamam kin kuhan anak ka. At tatang, agpakpakipo lang dayjay. Mariknak. Kayat nak dayjay. Madlaw mo met iti babae. No at tarik nanakin ka no awan. Sa bagay magkindi Ngam kita ma. Tama nga no agbambanog ka lang mat anak ka. Sayang tigastos no ko Saan tatang? Asawaik to ni Norma. May mga orasyon na inyang. Pasyarak man ni Norma. Hey, si kamo gayam ala din. Ala, sumrek ka barok. Awan sa mo, bi mo ita barok. Ha? Uwan na. Ta awisik ko man ni Norma amangan iterwar no madamdama. Aya. Agtugaw ka. Baraw, mabalinti sumurod. Uwan na. Mabalin. Sige. Talo tayo amapan mga ni Tirwar, nana. Sige. Mabit lang nga ron tagpilisak, wan. Oray ta nagdigusak idi agsapan. Mabit lang. Ayabak pa'y gayam ti anak ka, wan. Nalipatak mitain. Masadutak kumarumwar nanang. Masadot nga. Kakaiso na nga at agi libre. Laki dahin, nagpulis kan. Agur-uray ni Aladin, di salas. Awan no, ingkapay kasarsarita piin. Sa kanto agpulis intong madamtama. Apay no da kayon ti rumwar. Masadutak ka talaga. Agbinulan ngamin. Nagloko kan. Apay, siya kaya ti ararmon ni Aladin. Kasi kamay. Naimbag no kayat na ti agi libre, no awang ka. Kaya't na siguro tamabain ka da kayo, nanay. Ay saan? Basta talo tayo arumwar, Norma. Mabiit tayo laang, mate. Lala. Intay lamangan. At iti pagpilyan iti makana na. Agpili kayo iti gat yaw. Excuse me. Orderon nyo amin akayat yu akanan. Ay, nakapilya kita yun, Barok. Anya ti order yun, nana? Daytoy man kanyak, Barok. Daytoy pa'y. Sige, nana. Sige nga, Norma. Anyat kahit mo akanan. Daytoy latan, Aladin. Sige. Ay, daytoy pa'y gayam kanyak, Barok. Tapno, ada pang dessert ko ako nada. Sige, nana. Mabit lang, ha? Taayabak ti waiter. Nanang, nagadumot siya in order yun, ngay. Maibos niyo dagi jay. Ay, i-take out ko, no jak maibaws. Abay, kabaw. Wala ni nanang, di kay lagbain. Order nyo amin na kayat yaw kung nanangaraw. Di ka di agkapoy-kapaw si ka, Norma. Kakaiso na libre. Aladin, Barok. Madamag kumanlaang manumo nga iti sweldom iti panagmik-mekaniko. Dakil siguruan niya. Saan man, nana? Eksakto lang. Ay, wala nga, matlays. Adda permanente nga trabaho, Barok. Kaya't kaunay para kan ni Norma nga may nagagat ka na kaong nasingpay kan saan ka pa'y anaimaw. Agyaman ak nga rod, nana. Basta anusam nga armen jay anak ko awan tapat tsak kayat nakaday jay pakpakipot laday jay kay amumutan ti babalasang nukwa. Agpakipot da. Wen, ngam kasla matuo ka nak man minsan. Nagbayag nga klonen nak. Bayab, turugak daw, Barok. Ibaga ka di na ipaybayag ti panangaklon na kin ka. Alaman nga rod, nana. Aywan. Mabalinti umutang, Barok.
Ah, manuti utangan nyo, nana. Ay kwa. Uray 5,000 kuma. No ada. Tano kwa, kasaritak no madamdaman ni Norma. Aklonan na kan intong bigat. Ha? Ay sos baro. Kabuteng naktian ako. Nuan niya ti ibagak tungpalin na adagaws. Adda ka day maipautang mo kanyak baraw. Awan kwartak dito'y nana. At day je balay. Umaya ka jay balayo baraw. Asidig mo laang. Ha? Sige nga ron, nana. Agpakadak lang kin ni Norma. Nay, adda ka ba dito'y balay Marek? Apat? Anya, gagara? Ay, ewan. Adala umay kubuludan. Bumuludak man iti dagaw kan Aladin nga anak mo. Ha? Apay, pagusaram iti dagom ay Marek. Ay kapag dait ko anya pa ingay ko ma. Ha? Nagadayumot ti umay mo pagbuludan iti dagoman. Asidag pare. Manula ang minutaws. Nagasidag. Papanan nyo, nanang. Maluman Agawawis ni Romana. Nadakan no papanan may. Ay sus, di kay man makikuykuyog ka ni Nana Romana. Tanabisyo day jay. Amang ano isungsung na kayo. Ay na, sana problema day tabisyo. Tabakbakitan kami. Ipapasmin ati aginjaw. Tama nula atawadan ti panagbiag may dito'y rabaw ti daga. Nanang, Kin maisa amu may ti limitasyon may. Sige, papanak amangan no marabianak man. Wano saan, makiturugak tang ije balay da Romana. mano ti balon mo ditain yang. 5,000 Romana. Mayat nga raw. Si kapay lati makamu itanya. Ta siyak tuno sumarnaw. Pangabaken ta day ta. Ag triple day ta no madamdama. Ay, sa anak nga expert iti ay ayam yaw mare. Isuasikan ti mangidaban. Wen, awan problema iti day ta. Isilaang maray. Anya kamit ten Romana. Kunam pangabakam jay kwartak impaabak mo ba? Ay, pasensya kan mare. Agmamalasak mutten. Italaang matakastoy. Sigo da mga babakak no kwa. Sana balita bumawi tanu maminsan. Awan kwarta ko. Kumutang ka manun Sana balita nasing pamajasotor di anak mo. Utang am kiti ti dakkel. Ta sigurado adin ang tumala pabayadan kun ka. Hindi nakisuraw. Tamok ter aramidag. Ay, agawit naman laagay. Sayang jay 5,000 kaw. Bumawi tanu maminsan, mare. Saan eh? Awan pa nagtalagkukin kan Romana. Ay, naimbag nga oras mo, Aladin. Ne, hindi kayo magayam, nana. Sumrak kayo Ay, ijak sumrukan barok. Ibagak dito yung tigagarak. Ha? Anyat gagara yun, nana. Akwa, panayunak ko matay utang ko ka. Pagpuunak ko itinegosyo. Aglako ak itiwagwag. Dua bultaw jagatangag. Iso 10,000 ti kasapulak nakaw. Ha? Pag-aasim ka di abaraw. Di ka madanagat. Taaklunan na kan jay anak kaw iti mapiit. Mabit lang nga ron, nana. Sumrak kayo. Taurayan yung kwarta. Ay na. Agyaman na kaladay na kong. Ay talaga naparabor ka anak ko. Kayat ka nga agbali naman lugang. Paglakwan nyo nga itiwagwag, nanang. Nagadumo na kita ginatang yu awagwagan. Padasik ti agon line ceiling ako nada. Nangalaan nyo nga itiinggatang yu kadagita. Kainutang ko Ay na.
Hey, nagpipintas mo tindag ito'y natumpo ngak awagwag. Oh, wow, Ala, wow. ayun. Wow, branded mat abadbado kan jacket dagita. Ay, nangina dagita no maila ko nanang. Ay, sayang da ito'y numaila ko. Kukwa akong dagito'y. Anya, di malugi kayo no kasta. Sa painutang yu tinggatang yu dita. Saan na balin makamuditan. Basta kukwak dagito yun na ba daw. No, at dadyak kursunada, isuntaon tilakaw. Ay, sayang dagito'y numailakaw. Branded ko naman. Maudin da ito panagutang yu anana. Tane, adun ti utang yaw. Wine, promise. Jakon umutang kin ka baraw. Wine, ta usaron mi kininorma dyan na batay na og kasar kami. No aklunan nak Ay, wine, aklunan na kadayjay. Siyak, ti makamaw. Nagbayag maangarod nga aklunan nak. Mabitayin baraw. Ibagat ta aklunan na kan. Kaya't nakajay anak ko, wala din. Norma, di may tadda panagayat mo kan ni Aladdin. Ha? Ape nga amuyo nanang. Ay na, uray di mo ibaga, anak ko. Amok ako, sunada mo ni Aladdin. Oray asino mo siguro, babae. Talaga nga gusto kan kwa na. Ta, nasingpait kan nagagayt. Naparabor pa'y. Nanang. Iso nga akluno mo ni Aladdin, wine. Ha? Kunak man no kunayo ajak pa'y laklunan. Akluno mo. Kasi mo. Akluno mo. Tulagan tayon ti kalay sayaw. Nagkasar kayo kidain. Kasanuhay Norma. Aklunan na ko na. Ala, wanan Aladdin. Oh, Ay ayatan kamat. agyaman nak Norma. Maragsa ka nak. Inayat nak matlaangan. Sigudan nga agayatakken ka. Linaplap daklaang ti bagik. Tamangan no ko na mga isi to getak. Oh. Kasano? Agkasartan? Si Kaman. No anya ti pangadeng mo di si ti masurot. Ay na, kamaudyanan na. Ang kalay sabay langin dagiti anak ta abalayan. Ay, huwin nga raw abalayan. Ay, naanos ni Aladdin na nangaram kan ni Norma. Ta medyo nabayag nga inaram na. Uy na, ta nagpakipo mo iti husto ti anak mo abalayan. Sana pakipot ti kasjay. Inamiris na la na imbagtirig na na. Ha? Ay, uy, huwag ka di. Agaw ko lang abalayan. Kay kasanungay. Da kayo mo ti linalakyan. Iso gastos yu amin anya abalayan. Tanay, awanan kami. Awan may tulong may nga agin na. Iso nga anusan yun Uwing, talaga maagastagay. Gastaws ti lalaki ti amin. Isu adi kay to ag gastaws inton kasar dagiti ubeng. Itatanalpasan ti kasarmi kini Norma nanang. Ipakitak da ito ka na kayo. Oh. Na. Hmm. Anya day taanot bok barok. Listahan lagi ti utang yo, nanang. Anya! Na! Kunak man no di mon pabayadan dagijay, ta inasawa mo ti anak ko. Ay, saan anana? Awam mo tulagan tayo akasta. Basta timbagayo ide, umutang kayo. Iso pinautangan kayo. Nasurok a 50,000 pesos amin analalayo kanyak, nanang. Urnong ko dayjay iti mano atawin apa nagtrabaho kas mekaniko. Iso abayadan nyo. Tapno adda pangrugyan mikin ni Norma. Bukwa. Wunang, no saan nagapo kanyak, di nakainaklaw ti anak ko. Dinurugak nga aklunan na ka. Pagyamanak ano kasta nanang.
Ngam no utang kat masapul abayadan. Apay awang ka di konsiderasyon mau. Katugangan akmutin na ka. Apay pabayadan pa'y laeng aya. Wala ata kwartak dayjay nanang. Pangrugyan mi kininorma. Pag negosyo mi. This drama is owned by Jenna Almoite Drama YouTube channel. Tulungan nak amang singir kini nanang Norma. Tigayat na. Ilibre kong dayjagan ko na. San ama balin ah? Eh, kwa. Awan mo't kwarta ni Nana nga pagbayad na Aladin. Diyak matpursaan nga agbayad kay. Uray ininot. Basta bayadan na. Uray linawas nga agbayad. Sige ate, ibagak to. Alang aron. Pag tinulungan ta asingiran ni nanang. Pasensya kayo Nanang ang bilin ni Aladin asingiran kayo kano. Ha? Anya mo da dyan nga asawam. Sige rin nakpailaan. Apay saan alibre da jay aya? Agasawa kayo mo tayo. Kwarta na idi barupay laang dayjay Nanang. Isu nga dakarbangan na nga agsingir. Ha? Diyak laim pagaro pa kas jay ti ukali ni Aladin. Kung na man lano nagsingpay. Sinamki din. Ha? Ay, saan ah? Ay, ayatok na Aladin. Apay kumasinaak ngay. Kan may sa nagkasar kamin. Siya ti patsem Norma nakaw. Sinam ni Aladin no ko nagsinam. Lading itok. Ngam di kay mapatgan iti dayta. Nagkasar kamin iti asawak. Kan ay ayatok unay. Anya? Agbayad peki din. Tano di da kay ipabarangay. Urayin inutan nyo abayadan. Lay, papanam kumaray. Hinak man makilabada, mare. Isupay titangdan ko, tapagbayad ko iti utang ko. Ha? Utang mo ken ni Aladin ang manugang mau. Nuwain, Romana. Na, kunak man no libre dayjay. Apay pabayadan na pailaang. Huwag nga raw. Iswa masuro na kiti dayjay a lalaki. Kunak nga raw da sinan lang jay anak ko. Di na mo kayat, mare. Na-inlove ni ti dayjay a lalaki. Ay kat siyempre, asawa na nga rudon. Ingka gumaak nga rud ti nagtrabaho kat iniinot a binayadak ti utang ko iti manugang ko. Nagsakit tinakam ko'y didamo, taninam na makatalaga adinan pabayadan ti utang ko kenkwana. Ngem bayat ti panaglabas ti daw, namiris kumatla nga siyak dayan ti biddot. Mababainak iti bagik. Tunggal malagip ko dayjay ngay nararamid ko, lumlum na dak iti bain. Alakastan, ti kabsato no gayem mo, inyang. Alagagayam di tanti nagpatinggaan, ti kapadasan ni Kabs at inyang, dito'y drama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para ti script kan para ti drama ti gayam yo, Jenna Almoite. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami, Diyos tagngina, kada tayo amin. Manang Biyanang! Hello, kada kayo amin. Shout out kada kayo amin, amang tartarabay, kadagiti drama tayo. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo basa itak at manipod kanipagayam tayo naglingad, itinagan at tinong. Ngamsak bay na, hello mampay kada Roda Ramos, ni Ma'am Karen Balonso, ni Rox Singapore, ni Arlene Shano. Kastoy man ti surat ni pagayam tinong. Dear Manang Biyanang, nalaing agdilaw ti asawak. Ngayon ta kumama tilingad itinagan nga ilang. Dilawan na amin amading aramid dagiti kabagyan na. Kan ultimo ka robame, pakibiyangan na dildilawan. Banaga pa kaungungtan na kanyak no daduma, tamasuro na kitikas jay nga style na. Madilaw na ti daduma ngam tibagina kan dagiti mismo nga anak may di na ida maisuro. Rugyak nga rudan ti agsalaysay.
Ay, muna yun dagita tao. Nagatidugma asin na ay daytan. Naggapwa man na ya. Ha? Magibabain dagita kapag yan. Ibabain dati apelido may. Apay man na ya. Che putot ni kabagis ko Sini ko ganda. Ngam intarayan tinakasikog kwa na. Anya? Nagloko mo iday jay alalaking. Ha? Jay ko hindi mo kaanakak Saan nagpampanunaw? Day ta nga men tabarkadista. Bulak bol abin na babayan. Alake, inyang talaga kastaa. Ha? Kas jay man jay kabsatnan. Mangibabain na gijay tao. Uray kumano saan da nga apelyido ti apelyido idi balasagak. Mangibabain na gijay akaanakak. Ala, bay amada bayaw ti mang problema iti dayta. Isu pa yung pakariribukam dayta. Kaanakak day jay. Isu adakkel ti karbengak makibiyang kadakwada. Jak kayat ti araramidon da. Ta, ibabain dalaeng ti pulimay. Nanang, nadamag yun ti may papan ka ni Uncle Nardi nga kabagis yaw. May papaniti anya. Binugbog na matkano di manugang na idi nagiinom da. Anya? Haday, suda man na intili na unting ngiwat. Dagiti marites dito'y lugar tayo. Katuwanan na, anya pa ngay. Amo yung matan dito lugar tayo, lay mapayag ti daga. Ha? Magnibabain day tao. Kapsat ko pa'y mo ngaraw. Kas jaman nga talaga ti ugali diya kabagis yaw. Iso nga ibagbagada nga puliyo kano ti terror. Ay! Di na kiramraman dita. Tasaan na kateraw. Kakaasi ak ngagsingsing pa'y ngam kastaki din ti bagbagada. Ha? Mangibabain to mo da jaya kapsat. Dadaulan na ti reputasyon ti puli. Wan nga ron Ay, wan gayam, ada bisitak no malam nanang. Sumangpat manipod ija abroad. Asinaw. Jay boyfriend ko. Nay, apay. Sabali man ti boyfriend mo Carla. Wan nanang, imbrek ko ni Dario. Nagmadi mati ugali na. Anya? Ay wala. Anwam ti gwapaw no nalas mo ti aramid na. Isina mo na. Wana, uray no masikuga kat jak ikamati si kuko kanya na. Ha? Masikog ka kunam. Uwan na nang, ngam saan nga balita damat baro nga boyfriend ko, ada mga langon iti si kuko. Ha? Ay, nukasta. Amunan, masikog ka. Uwan na nang, kat awan na niya man na kanya na, ay ayatan na kanulata. Na? Kahit, anyat plano na ngay. Ikasar na ka. Uwan na nang. Ay, nasaya at Anya trabaho na ijay abroad ngay. Driver na nang. Iso nga tulungan dak nga agdalos iti balay Tapnuhan nga kababain iti boyfriend ko no may agpasyat. Hey, Pilar, mabalinti umutang. Ha? Ay una na. Anyat utangan nyo ngay. Asukar, kape, gatas, mantika, ken bagas kuma, balasang ko. Ha? Ay, Nay, Wah. di mun samo kaya ti agpautang, Pilar. Kuha ngamin nana. Lumabalain, jak ko maagpautangan. Tan nagadupay ngamin tisan nakabayad iti utang na. Na, apay, asino dagiti adda utang na aya. Adu nana. Adu kayaw. Ha, ay unay mo daytan. Ta iridis mo pa ita panangibagam may. Apay, dakilao na yun aya ti utang ka. Ta apay masapol nga iraman na. Ha? Basit mo ala ti utang ko Nasurok la sa nga ribaw. Wana, ngam nakabaybayagan da nga utang yun nana. Ay, agtal na ka.
Saan asya ti pagpupudutam masingiran? Dagitay dadadakal ti utang dati singiram. Yapay, asino ay ti kadakalan ti utang na dita. Ni Berlin aka anakam, nana. Nasurok a 10,000 ti utang na. Anya! Ay, naglukon day jay aberlain. Mangibabain iti pulay. Alalala, bayam, takasaritak tuman. Masapol nga agbayad iti utang na. Tapno di na ibabain ti apelyido may. Mangiramraman. Ha? Oh, anti ilang. Nakaumay kayo, Met. Sumrek kayo, ha? Sanay. Umay ko la ipalagip ti utang mau ijay store ni Pilar. Tasika mo gayam ti top 1 iti utang ijay. Ha? Kano ka ngagbayad? Nagan mau tinakamarangmang ijay listaan. Sika ti kaadwan iti utang. Ibabain mo ti apelyido kay di balasangak. Nga apelyido ti amam. Nga apelyido mutain. Kuanti, jak pa'y ngamin nagsweldo. Kababain ti kasta nga raramida ang Berlin. Agbalbaliw ka man, tanay kababain. Ada nasawam, hanggang mangutang kapailaan. Anti, Kita nyo mabasit tanay. Ado, ti maibabain iti kasta nga raramida nyaw. Adda kami akabagyan yaw ama ibabain. Inkanto agbayadan iti utang mo. Tapno saan ang nakamarangmang jay apelyidom ijay listaan ni Pilar. Kababain. uwan, anti. Mapanak to into nagsweldo, ah. Hello, napintasan nanang ko. Ay nabartok ka man ay. Sige, sige. Padasin da nga ang tanda. Agwalak man eh. Maalala, sumra ka nga roden, Rio, anak ko. Alala, umaykan. Saan eh? Daro mo anak mo't lang. Umay lang, dumawat iti kwartayo. Igatang ko man iti buryas. Ha? Anwam ti buryas? Tarak na nga. Agtarak ka na kiti buryas. Tapno, adan to ilako. Bayadak to malang no makalako ako to iti baboy ko. Nalan. Kwarta yun, nanan. 1 kwarta. Ikandak. Uno, buong agtisarming titawa. Ha? Toy. Na. Ay, di mo pidutan day tabatuaan niya kala. Kwarta, uno, buong tawa. Ay, na. Uwan, anak ko. Sige. Mabitlaan ta, ikan ka iti kwarta. Kahit nangalaam nga itintid mo a kwarta. Ay, tay impadulin mo anya pa'y kuma. Anya, kinupaggatang ko iti grass cutter day. Bayadan nanto ka numulaang sa Ay. kumbaga na. Agrom na dyan nga lang mo. Taami nakigawan na. Itid mo amin. Kahit nagdadaal mo nga rod no jak ikan. Ornongak day paggatang ko iti grass cutter. Bayadan nanto ka numutlaang intun makalako iti baboy. Ta igatang na kano iti buryas dayjay. Agtaraken ka na iti baboy. Patsyamay. Kasladi ka pala na irwa mi anak mo. Ano mabartag? Tilay bagbaga na negosyo. Ngam awan mo marugrug yan na negosyo. Paggatang na iti arak ko na maa. Ayan tay nobyom ngay. Kuna man no agpasyar dito'y balay. Napuspon, tatang. Tabiglamat nga na-cancel te flight na. Anya? Kahit ti amati si Kugmaw. Saan na nagpaparing na? Saanan, tatang? Baybayan yun man dadya nga tao. Saan nga balita na singpat mate agda mga nubyok. Ay, alangonan nanto kano dato si Kuko. Ibilang na nga kaspudpud no nga anak na. Masaya nga raw no kasta. Taman ba no ti kasta lalaki? Kahit anyat plano yung ay. Agkasar kami to kano.
Ngam urayan mi pala nga makapasngayak Ala ka. Sapay la ko mga rod, ta maipatignan taw ti anak mo. Lumabasak pa, anti ilang. Ay, mabit man lang, Sharon. Ha? Apay ka di, ante? Ay, pudno aya nga inuman ka na ti pagtrab-trabahwam, ijay ilay. Ah? Wan, ante. Inal daw nga ron titip ko, ijay. Tagalante nga men, dagiti customer me, ante. Ay, ay, awanin sa balay, amastra kam at trabaho, Sharon. Ha? Ay, bastusun da ka, dagiti lalaki, ijay. Apay, awan dili ka di sa maya. Ante. Kababaid. Si kalat pagsasaritaan ang dagiti tattao dito'y lugar tayo. Beer house ka nula, ang ti amo mapagtrabahuan. Ibagbagada pa yan na tila pakisangsangwam alalakin iti ayan ti trabaho. Ay na, customer mila ang dagijay, ante. Ay, uray pay, kababain, apilyedok, idi balasang at ti apilyedom. Takabsat ko kat nga raw ti amam, isu adi ka mangibabain, sika Sharon, Ante. Hala, pumanaw kay Jay. Ta sumapol ka iti sa bali a pagtrabahuam. Ibagadan tuki, di na pulit tayo tilalakaan na babae. Ay, saan mo't, ante? Basta pumanaw kay Jayan. Restaurant ti Sirkam. Restaurant wine. Di ka mangibabain kunak na Pilyong mo't atay disinti a pagtrabahuan. Tapno di da ibaga asisikaroden ka abalasang. Uray kumano saan ka kabagyan ta. Ayos laeng. Angam. Apilyedok mo nga raw. Idi balasang at ti apilyedo mita. Isu adi ka mangibabain, Sharon. Huwag! Nangag ko amin ngayong bagbagam ijay ka nakam itay ilang. Kahit, anya kumaita, no nangigmaw. Ada problema. Di ka lagbay, di lang pakibibiyangam. Biyag datay jay, inka ka bibiyangan Nga oray ibabain dan ti pulimay. Ay saan Kas jay nga rod may ti ka naatrabaho. Di ka baybayan dita. Mangibabain nga road. Agduduma alalaki ti katibtibol na. Ibagadan tuki din nga adda pulime ababayadan. Ay, apaw. Ha? Makauma katinaw. Day talamang tugtub nga kanyak tiar aramidam bay. Awampay na puutak kimampi ka mo kanyak. Kontrabida ka na yun tiar aramidam. Kontrabida ka. Ay, kontrabida akong kunam. Anyan na ya. Kaano nga tayo ang makapanunaw ti asawa? Talaga nga takas dyan yan. Di na katan maikati kinalaing na ang makibiyang iti pada na tao. Habang buhay nga tamutan akas toy ti akim ko kas asawa. Paraan anawa iti asawa. Bakit? Magandang. Apa nakapanimid ka di tabay ti tawa? Anya pampanunutan? Ay, Anya't problema, kunak. Ni Gina aputot ni kabagis ko amaneng. Apa ni Gina? Hay! Masikog ka nung araw. Anya? Hay, problema mo ti kastoy. Kasanula nga tanjay sikog na. Anyan tungay, ti ipakad na iti anak na. Kaawan mo trabaho jay nobyo na. Kan nabisyo ka na jay nakasikog kan kwa na. Inaldaw ka na ngagbartag. Anya? No day jay Gina nga main. Saan nga pampanunaw? Ay, mangibabain! Sus. Ma-stress ak man no kastoy lang. Ay na. Bye-bye tabiyag da jay. Apa nga min ay atila pakibibiyangan bakal. Dakal,
Dakal ti pakibiyangak, ta kabagyak dayjay, lakay. Anak ti kabagis ko, apilyedok idi balasangak ti apilyedo da, iso nga awan sabsabalay. Oray man, adamot dagiti dadakkel na amang problema iti dayta. Hay, sana mabalin na jak makibiyang, kaanakak nga raw, jak makibiyangay. Ay, ti dandanagak ngamen kadjay sikog ni Gina. Ang mga no agbalinto ang malnuris ti ubeng. Ta siyempre, ta awan to ti maipakanda. Ta istambay mo dagiti dadakil na. Ay apaw, unayin na ya, apaw. Ilang. Adaw, tinaskin na problema am dito balay. Di mo iraman ang problema ti sa bahala tao. Masurunak nga raw. Tawang pa'y limpyo mo, akakaanakak. Ay ina, pasig damot amin a papaanawa. Na? Ay, sige, Na. tayo naksabtan ti anak ta. Nabartek man na si Mangpet. Ay ina, pawan niya laki. Anya na ya. Oo, nahinday ta nga sawak. Ay, nalae nga bang dilaw iti anak ti daduma. Ngumday mismo nga anak na. Di na nga rin madilaw ang lumaysuraw. Dito ka diti balay da, Carla? Ay, wait. Apay, anyat masapul mo iti anak ko. Ha? Anak mo gayam? Parwaram ti anak mo. Tada na patig ngay bagakin ko na. Urayik ni turuar tinalada niyo, ha? Na, sino kaya? Basta parwaram ti anak mo! Awanan kay tibayin! Anak ko. Na, sus, kabilin damot di anak tabakag. Umay ka na, tatulungan ta ti anak ta. Naglukon day ta babae. Sino nga man Umay ka dahil ang kay babae? tamasam. Pinaruan mo ni Carla. Kadi mo maamaam mo lang yan. Ay, na po. Basta umay ka sa atin tatulungan day anak ta. Bagbagaan niyo, tanak niyo! Aga-agaw iti asawa! Ha? Nanang. Hindi kaya tasawan day to'y Carla. Sino day jaya babae? Asawa tinubyok. Anya, kayat mo asawain. Ada asawa ti bagbagam anubyam, Carla. Nanang. Sorry. Baka wanandak no nagulbudak ka da kayo. Ay, por Diyos. Rumuaran dagiti marites iti babalay da. Ay, umay kan. Sumrektan dito balay. Tarasam. Ilang. Agrobot ka. Intakitaan ni Riyong anak tayo di pasintaw. Anya? Apay nga da ije presinto ti anak ta. Tiniliw dagiti pulays. Tanagtakaw iti motosiklo kin alahat. Anya? Bakit? Nabalo din tanak ta. Awan maramidan tayo. Tanakabasol mo't ngaming. Kat nimot Carla. Agpasangayon iti mabiit. Anya. Nakabalo doon ti lalaki nga nagtalakay. Katimot babae agpas ngaya balasang. Anya nga ron ngay. Adalitan. Awan maramidan ta. Basol damot lang nga. Adi damot ngamin. Agpanunot iti nasayaat. Agpadadamot ngamin alasuke. Ayun ay matantigas-gas at dagiti anak talagay. Awampay limpyo mo kadakwada. Isungarot ako na adi ka adilaw ka dagiti kakanakam. Wano daddo mapay akakabagyam. Takas day ngarod dagiti anak tabakan. Wan
Sanad lakay, sanad. Nya kung makibiyang kadagiti ka kabagyak. Mababaid akon. Wala. Dagitikid di anak ta. Ti pangibukbukam iti atensyon. Isuda ti dilawam. San ati sa bali a tao. Mainay-nayon na pahikid di pakariribukam no pakibiyangam amin ang makita mitaglawlaw mo. Ay, punot ako namlakay. King ado ti maibagbaga dagiti kakanakam ganin ka. Taapay ka no amadilaw mo ida. Idinto tadagiti anak ta. Kat di mo ka no madilaw wenno maisuro ida. Gusto nga rudo na. Nakaro ka ba? Alabayam. Nakto agkid daw iti pasensya ka nakwada. Lakay. Mababain ako na talaga. Manipod din, nagbalina na naulimag ti asawak, gaputa na amiris na dagiti madi nga aramid na. Manmano na rumwar iti balay me kat sana nakas iti sigo da masapsapa arumrumwar, amapan makimarmarites. Kat tilangan na po kumitayan ti atensyon na tanapan nagtrabaho ti anak may iti sabali a lugar. Kat da kami ni ti asawak ti mga aywan iti apo kume. Alakastan ti pagayam mo, Tinong. Pagayam Tinong, pagyamanak ting kapanangibinglay iti kapadasam iti biyag. Kat maragsakanak, tanagbalbali umatlahang ti asawam. Awam mga min premyo na amapan makibibiyang iti sabali a tao. Ngamno apay ang nagagut amapan mang dildilaw iti aramid dagiti pada na tao. Pudno jay kunam, umanayan dagiti anak yo a problemaan ti asawam. Di nayunan pay, ta isumulaang ti marigatan nga agparikot, ti parikot ti sabali. Bueno, papagayam, di taan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Tinong. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose parity script ni Jenna Almoite. Agiyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Manang Biyana! Hi! Hello everyone! At manan ti pagayam yo ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas Manang Biyana. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Salamat iti kanayo na kadayo amang supsuporta kadagiti uploads tayo. Jak tumauma nga gyamyaman kada kayo, gapoy ti anos yung agbuybuyak ka nagdangdangag. Thank you very much. Ti surat ngayon tayo basa itak at manipod ka ni pagayam tayo akuring saan napudpud no anagan. Ngamsakbay na, kablawan tayo pay biit. Da Carlo Agpawa Villapando, Charolyn Kawilan Tumaneng, kan asawa na ni Frankie Tumaneng ni Tabagao Cagayan, kan ni Sabina Kutsapin Kulobong dita Dubai. Kastiman ti surat ni Pagayam Kuring, Dear Manang Biyanang, dahito ipadramak kan kakat na pasama kini sakbayan nag-abroad ti kakaiso na nga anak me. Weakness ti anak me ti lalaki. Tano adama muna, may rukmana dagos ti bagina, kat into nagsikugan, sinaan namutan ti lalaki, ang nakasikog kan kuana. Rugyak ti agsalaysay. Tatang aga nakaksan, nagsakit no na titian ko. Nay, apay, kabulana mo na ya, lala. Huwag tatangay na, agsikal nga talagang titian ko. Ay na, apay, di mo yung bagbaga nga itap no natulag ko kumadya pangiluganan kan kaamapan di ospital. Ay, sapay, awanda ita, ta nakabakasyon da sa nga pamilya. Tatang, intay mga yaban na iti sabali. Ay na, sino nga tati maayaban? No ni Ingaw, nadadal mo di lugan na. Nimot kan raw, agrayuma.
Kan hangover ni kumpare ka bantaur. Darasan niyo, maulaw ako. Nagsakit tiyan. Malala. Ay, mabit lang araw tayo nakaagbiro iti pangilugan na ka. Ay, napanan nga minday dyan nga inamaya. Amuna ka bulanam. Ngayon pumanasyar pa ilang. Lalakay, timpas ngay mo anak ka. Uwan nga rod, nanang. Kahit ayan tinubyaw, amuna anak-anakan. Kaano ngay nga umay? Ibrek ko na, di kalma, nanang. Anya, apay ngay. Sugador mat gayam tilo ko nga lalaki. Natiliwak nga agsugsugal. Kat gapo iti kasusugal na, nagado ti utang na. Nautangan na kano amin nga kaaruba na. Anya, Iso nga imbrek ko na, nanang. Ay, agbalin nga ron a single mom ti anak ta no kasta ko ring. katuan na. Anya pa'y ngay. Sa bagay, may atin tigas dyan ngay naramid na. Ti panangisina na itinubyo na. Tanarigat ti sugador ngagbalin nga asawa. Milakay. Uray saan ang makias asawa ti anak ta. No sugador tumilang. Kaasi nga rod ti anak mo insan. Tawan mabangunan na nga ama na. Uray awan mabangunan na nga ama, basta sa anak nga agsagmak iti sugador nga asawa, lete. Ha? Kasla kanya ma, sugador di asawam. Iso nga na ilumlom kayo iti utang. Tanukas di nga maabak at umutang iti pagsugal na. Iso nga konsumisyon ka, di ba? Ha? Un nga rod insan. Iso nga mayatan ta agbalin nga single mom. Ngam ti lifetime nga konsumisyon na iti sugador nga asawa. Sige, sumrakan ito na mo nga balay. May sauro. Agyaman na ka, lala. Umaya ka tayo, maamo ka kadagiti dadakal ko. Kasanaw, tulagan tayo ka dahin, ti pa nagkasaryaw, lala. Sauraw. Saan pa, nanang? Ag-am-am mo kami pa nga naimbag ka ni Sauro, Di ba, Sauro? Ay, un na na. Liklikan nyo nga rod ti agkuyog, tapno saan kayo mailawaan. Manya mo dahi tangay bagbag ang bakit. Kasanuda nga ron ang makapag-am-am mo na imbag. No di nagkuyog. Kat day tay dudwada ati kayat kwa sa uwag. Tanay, amumit ang nailawan ti anak ta iti damo. Iso nga damay sa nga anak na. Nanang, hanak nga nailawan. Siyak tinang isina iti ex ko. Saan nga iso na? Ay na, parehas matla day taa anak ko. Di kay madyan na gana na. Ta diak to loko ni lala. Uray dusaan diak. Ano loko ak ti anak yo? Wan. Kasta ti kinapudno ka ni lala. Sauro, masikugak matan. Anya? Akat, mayat Adyan ton anak ta. Kanayon nakmat ngamin nga iawid ito balayo. Anya nga yung garod. Nakalipata nga rod. Kan adihaditan. Iso arumbang lang nga agragsak ta. Sana balaya tayo kasarkamat. Tulagan tayo kay din ati kalaysa ta. Sige nga rod, sakati makaamo, Sauro. Ne, adyan ni parepetong. Ang dagasan na kon. Agbati ka pa dito'y bulayin niya. Uray ta adamat ni nanang akaduam. Papanam ngay. Mapang kami makidaya di banger nga barangay. Ning ka maturugan, lala, rabeen. Urayak ni Sauro, nanang. Ay sos, di mo amono ka ano asumangpot day. Iso maturog ka kiden. Mapuyatan ka lang ang manguray kan kwa na. Ha? Rinugyan naman nga minan ti sigod nga ramid na. Kunaklan wag balbaliwan, tada ka na nobya na. Ngamrimwar man matan. Iso asiguradaw, duawan no talungal daw ang agpukaw dayjay. Tamapan man na nagbartag. Ha? No kasta, sigud nga mamartag ni Sauro, nanang. Wan, balasang ko. Ay, kunaklan wag balbaliwan. Ngam may mawag man di kasinsinan. Nabarbartag ka naman na ni di kasaran. Anya?
Numarugyan na ta ginom, mabayag sa agawid. Iso maturog ka kidin, balasang ko. Lalaki man ng timpas ngay mo, lala. Wan nanang. Kat anyat plano yu itinubyaw manakaw. Awan pa'y kadiunong na aya. Sinina ako na diyang asawro. Anya, apay ngay. Artak mat. Uraw-awan Urawan asawak no artak tumatlaang. Diyak kaya tagsagmak iti bartekero. Anya, kat adan anak yu. Kaya't mao nga awan manin mabangunan ti anak mo nga amana. Kaya tiyo ay nga agsagmakak iti bartekero. Kaya tiyo nga akong konsumisyon nak itagna na yon. Kasanon nga nubugbugan nak to. Lala, Iso nga didakman pilitan nga makikasar iti artak. Urawan mabangunan dagiti anak kong amada. Ayos lang kanyak data. Kabalak ti agbaliw para kadagiti aginak, nana. Agbalbaliwak, basta sana kasinaan ati anak kayo. ay, nilalati ka sa rita ambaraw. Ish, kinasarita nga ron ngam talaga nga di na kayat. Iso adya kayo man ti makisarita kan ko na. Sige, tapadasak akasarita, baraw. Nakasagana ka nung agbaliw ni Sauro para kada kayo nga agina, anak kaw. Pati anyo mat. Imposible ang agbaliw dayjay. Awanan na ito lang nante kinabarte kay Rona. Iso nga jak kayatan. Amin atao, anak kao, kat adakarbangan nang agbalbalay. Apay no ikam iti may sapay atyan sana. Ay, apay aya apilitan ni Lala makiasawa iti di na kaya. At dakarbangan nang agpila iti pakiasawaan na, taiso ti makidin na, saan asika bakag? Ay, kaasi manin nga rod, ati may kadwa nga apo ko ta. Tawan manin mabangunan na nga amana. May mayatan ti kasta. Ngamtiag nanayon nga kung konsumisyon ti anak ta. Naimbag pa kit din ni tatang tamaawatan nak. Thank you at tatang tamaawatan dak. Diyak ngamin kaya ti agsabay ti artak. Ta sigurado nga dapak to ti babawit. Ay, wan! Kan, siyak ti tumakter nga ama dagiti apo ko tabakit. De siyak ti awagan da iti daday no da ti problema. Nagbiit ti pa naglabas ti aldawan niya, ulitag. Duwan ti tawon ti inauding anak ni Insan Lala. Ay, wan nga raud. Ay, naapo nagwawalwal da si ka. Daddy mo ti awag da kada kayo, angkal. Wan tawan mo nga raud amada. Siyak ti ibilang da dadi da. Siyak ti amu da tatang da. Wan nga rod. Ngam, adan samot manin nubyo jay kasinsin ko, ulitag. Adaya! Ne, daka mo da ita. Adda, ulitag. Kanayon da nga agkuyog. Di yun lang makikita, ta saan na ayaw-awi dito lugar tayo ti boyfriend na. Kasta aya. Isumila ka na ang marabyan nga kaawad. Di pa'y makatulong ang mga awer ka dagiti anak nan. Takanayon mo ti irurwar na. Barang agsimpamot din ay kasinsin ko, angkal. Sapay ko mata finalan day jay anubyo na. Tapno makiasawa mo dun. Kaya ka ngay kasar, Lala. Oray siyak Kaya't kumatante agpakalay sa kanyam tamasikuga kun Rudy. Ay, kastaya. Ay na. May sa nga raw ding ama. At danton anak talala. Wan, iso nga sige. Tangay na amam mo kamatan. Tanasingpat ka. Awan ti bisyum. Iso nga kaya't kunti makiasawa kanyam. Sige. Jakon ayaban ni amang kao. Ta saan ang makabiyahe iti adayo dayjay. Siya latan ti dumanon di balayaw. Sige nga ron. Si kati makaam mo, Rudy. Agawit kami pa ijay lugar da Rudy, nanang. Uray ta natulagan ti kasarme niya. Agawit kami tulangan ito inodandanin ti kasarme. Ay, kat ala ngamdagi ti anak mo nga ikuyog mo ka di ida. Agbati da payla ang nanang. Tani, ang ginawa kat pasaray maditirek na. Ala nga raw,
Agan-anad kayo iti panagbiyahiyaw, anak ko. Kasano ang mga sawa ka ako nam kaawapay mo urnong maruday? At damat tayo nuwang iyo, tatang. Kantay tarakan nyo ababoy yaw. Ay, awanan dagi di babawi. Nabayagan ang nalakaw. Kain tayo kaw. Inlako mo tayo tayo gatang ko iti kuliglig. Awang kami ngaming agpastor. Kahit amom lang arudan ajak unayin makapagnaga po iti nasakit asakak. Sumanaw kayaw. Di kay man sumanirmaw ko, inay. Nakasangot yung nubya. Ay na, naimbag no makaanos ti nubya mitirigat. Apay balasang kaw. Anyat kinayat mau dito anak kaw. Naseng pat ka nagagat, tata. Tatang. Agnad kami pala dito balay, Agsubli kami ito iti lugar dalala, intong dandanin ti kasarmay. Baka mo kayaw. Agam pangalam nga iti baboy ang mapartay, intong kasarmaw, Ruday. Ay, naglakatag diskitar. Ne, adamat manok nga insangpat mo, Rudy. Wen, tag si datay man iti tinula. Sagpawan ta iti papayakan bulong ti marunggay. Ay, na naging imasay. Ay, tatang! Ay, nyo ngay! Umayo man parjan to insang pwet ko si dain tayaw. Tanay! Nabanuga ka nagtartaray! Nay! Nagtaktakawan manin itinay kangay. Ha? Tangiwa iwan! Ibabain da kanilala! Nang takawam di tamanaw kunak. Ginatang ko, Anya tinako nga ibagbagayo, man. Ay, agkal na ka. Idjamon ti kasta nga ramid mo ta nakababain. Apay, kaya't mo ti maipabarangay manen, Roday. Nagtal na kay man. Tilay bagbagayo. Yung kay kailuto na hitang. No kasta? Agtatakaw ni Rudy, tata. Diyak ko makayat nga ibagaday tuwikeng ka. Angam na saysaya at numamwam. Tapnaw, mabagbagam dyan akaw. Kino kanayon na may pabarangay, takanayon ngagtakaw iti oraan niya dita. Kunak ano nagbalbaliwan, angam saan pa'y magayam. Aniya? Ay, barang sikat mamagbaliw kan kwa na balasang kaw. Iswa, tulungan na kumamang bagbaga kan ni Ruday. Apay asiksikaan nagaway, Lala. Ayan ni Ruday. Jak nagpakada kanyanan, naglibasak. Anya? Apay, nagapa kayaw? Saan? Manjakon, naupayak kanyanan. Agtatakaw mat gayam dayjay. Anya? Kanayon nga maidarom, gapoy ti pa nagtaktakaw na. Ha? Jak lakit di kaya ti makiasaway tagtatakaw. Kahit kasano nga rudan tinatulag akasaryaw. Kat mabalin mat nga kansal. Basta madikon. Agtatakaw, tagbalin nga sawak. Ora awawan. Kahit sa nagpasikog ka manin adagaws. Kasano day tangay. Aganak ka manin nga awan amati anak maun. Talon nga inauna dagiti anak mo. Pasikog kamit ngamin apasikog. Adi mo pa'y amon anaimbag ti ugali da sa kagpasikog. Nanang. Malahos to. Di mon sermonan ti anak ta bakay. Ung taman met ngamin to'y anak talakay. Bagbaga amet tapno agnakaw. Inton maminsan nga menan niya anak kao. Hilati sa manaimbag ti ugali ti agbale na nubyo ma. Apmum to ninton sumarunaw anak kao. Makiayan ayat kanto man. Ay saanan ama kinubyaw? Ha? Saan abalay taaddan anak na? Saan kan ama kinubyaw? Padasam ti makinubyaw. Ta mga nuan niya ti maaramid ko kan kalala. Papanamanan, Lala. Saan agaputa nakatanggad ka manan kat mapan ka man agbiro kan iti lalakay? Saan, nanang? Inak man ag-apply para abroad. Anya? Agabrod ka, anak ka? Tulungan na kano ni Auntie Anita nga da ija abroad. Ay, ata na saok ngamin kan kwa na idiimawag ti kasasaad mo. Isuan na asyan siguro kan ka. Kaya't ko ta abroad tapno makaurnungak, nanang. Tapno adan to pag-adal dagiti anak ko. Wan,
rumbang laeng a panunutom ti masakbayan dagiti anak mo. Saan la ti pagragsakam ti pampanunutom. Talaw dagiti anak mo apasig nga inauna. Isungag nakam ka nanakaw. Wen, nanang. Idyamon ti lalaki. Di kan makiboyfriend. Tapno saan ka manen amasikugan. Nay, laglagi pa maalala. Trabaho ti papanam ijay abroad anak kaw. Saan atap numapan agbirok iti lalakay. Wen, nanang. Danag yun aya. Nagnakamakon. Hello, Lala. Hello, nanang. Kumusta kayo ngay? Nasaya at mat anak kaw. Awan ti rumbang apagdanagam ka dagiti anak mo ditaw. Sika, kumusta ka dita? Mayat mat Aday padamag ko, nanang. Anya dayta. Ada po rin nga boyfriend ko. Anya? Ay, sus, ay, agtal na ka man, Lala. Di mo't ko nakadikan makiboyfriend na nakaw. Final dahil to yan, nanang. Isun nga talaga ti pakiasawa Di kan makiboyfriend ko na. Basta ayatak ti foreigner nga boyfriend ko. Sige ta, ada paramida. Bye. Hello? Hello, mabit lang, Lala. Lala! Ay na! Apay. Ay, diyanak talakay. Naki-boyfriend manan. Ay na, sigurado nga agsikog manan day di abalasang. Manayunan manan ti talo nga po ko ta. Unay matan day di nga anak ta. Talaga nagtangkan ti ulo na. Bye-bye, Sa balay. Tadak mo't alulo da. Siyak at agbalin adadi da. I love Lala and I want to marry her. Yes. Yes, sir. Lala, sigurado ka ang makiasawa kan. Amangan no agbaliw tumanen ti panunot mo na nakaw. Amangan no addan tumanen pakaupayam kan kwa na. Kit i-cancel mo manen ti kalay sayaw. Saanan, nanang? Ay, tak na Britney, nga oray lumakayan. Nasing patdata, ay ayatan nak, kan oray dagiti anak ko kat ipatpatag na matan. Ay, malakit makaamu kayo nga ron. Agyaman nak. Nalpas ba't laangan ti kasardalala kan ti foreigner nga asawa na lakay? Wan bakit? Ada ginatang da a house in lot ije syudad. Ket inaladan dagiti apo ko ta. Wan nga raw, makapaikawa mo ti kaawanan dagiti apo ko ta dito'y balay. Nay. Ay. Nilala ti umawag. Ay, mabit lang lakay. Hello, Lala! Apay? Nanang, masyakuga. Ay, kat nasaya at aanak ka. Awanan ti rumbang apagdanagan may. Taadan nang ikasarkan ka. Wan, nanang, iso nga umada kayo sukunan. Selebraran tayo ti panagsikukumanan. Andanton foreigner nga apo ko yun, nanang. Ay na! Wan nga ro anak ka. Maragsakan kami iti amam. Taadamot lang nang ikasarkan ka, nanak ka. Nakaro ti kinaragsak may nga agasawa, gapoy tinagbalin agasat ti anak may manang biyanang. Ngamen nakatumpong iti nasingpet nga asawa ni Lala, kat naragsakdan asa nga pamilya. Katita, agisiskwelahan dagiti upat nga puko may, kat napintas meten ti biyag ti anak may iti sidong ti asawa na. Alakastan, to'y pagaya mo, kureng. Nagasat latta ti anak yaw, taoray kas jay tinaglablabasan na, napintas latta tinagbanagan na. Iso di tayo mabalinakad nga, tipada tayo at tao. No, naitublak day di na minsan, wano namin dua namitlaw, saan tayo ida nga iruruman. No, di katulungan tayo kit di ida makabangon, ta di tayo maibagatigas at titunggal may sa iti masakbayan. Agyaman nakiting ka pa nagsurat pagayam kureng.
Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan, ti may sama na napakasaritaan. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose para iti script, kan drama to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Diyos tagngina, katagyaman kami, iting kay panagdangag kan panagbuya. Manang Biyana! Naimbag nga orasyo papagayam syakmanan ni Jenna Almoite ang mga kakamakas manang biyanang kan mangkabgablaw kada kayo itinaragsak nga orasyo amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo drama wano ibasa ita kat manipod ka ni pagayam tayo atina sana pudpud no anagan. Ngamsakbay na kablawan tayo pa ni Sir Edwin Estacio dita poblasyon Santo Tomas, La Union. Ti pamilya gangan di Ilagan Isabela, Mikas Vlog, kani Renante Quintero. Kastiman ti surat ni Pagayam Tina. Dear Manang Biyanang, ada kakaisuna nga anak may kat mangup opisina. Napintas ti saad na iti kumpanya pagtrab-trabahuan na. Iso medyo dakkalmat ti sweldo na. Idi balasang pa iti anak may, kanayon na kami nga ikan iti kwarta may iti amana. Ngam idi nakiasawan, manmano namang ted iti kwarta na, kat panagriknak, napatpatagan di asawa na ngam da kami, adadakkel na. Rugyak nga ruden, ti agsalaysay. Ni, da kayo magayam nanang, sumrag kayo ah. Nagyaman na. Adda napatag adamagag. Iso nga imayak, sinday. Hanya day taya nanang. Apay, ilaklako yu ayaje kaldingyaw. Ni, apay aya, ada mo ya gumatang? Wala, tajemot ka no asawa mo, timapan mangilaklakaw. Iso kat timapan mangikunkuntakan, iti bayar. Iso nga imayak tadamagag. No ammom nga ilaklako na je kaldingyaw. Ay, kuwan agasawa kami nga rudyam mo. Nagsaritaan mi nga ilako mindagi ja kaldeng. Tasukatan mi iti baboy ti taraknen may. Nay, kita ma, alaam ti mapaglakwan ti kaldeng sinday. Ha, jay kat asawa mo, ti agnamnam ay. Naglayngan ngay. Sigod akalding mo dagi jay idi balasang kapay. Naipundar mo ang nagtrabaho jay Manila. Wen, amok nanang. Angam kukwamin ang agasawa, tagasawa kami kang ngarudon. Gamam, ti mapaglakwan na. Tama nga numapan na lakit isugal, wano igatang iti arak dita. Ay na, kaano pa'y ayaan nakita yung naginom ni Alvin? Amo yung magngawan bisyo na. Balay kan talon latayan na. Agin sisingpit laday jay, takakaskasarula ang idinapan atawon. Sigudan ngawan bisyo ni Alvin, nana. Ay, basta kita ti kwartam. Ha, awan to, pa'y maitod mo kanyak akwarta. Ison to laki dahil. Ay, pasensya kayo na. Ano di kay pa'y lamay ka ni ti kwarta ita. Tani, adama paggasgastusan mi pa'y. Madamatipan nakatarimaan ti balay may. Ha? No apay nga may asaan a profesional akasken ka tinaki asawaam. Di dua kayo kumaita amang opisina. Dua kayo kumanga agtintinulong iti magastos para iti pagbiagyaw. Ken aminin a paggastosan niya. Kat agtaltalon mo ni Alvin, nana. May bayat ti trabaho ma. Tadakkel ti sweldo medyo opisina yaw. Ha? Adama ngamin nagarom idiken ka nga engineer. Ngam di mo ngamin inaklawn. Kajak mo nga rodayayatan. Nagkasar kamin kan ni Alvin. Isong aklunan nyo ka din kas manugang yun. Ha! Jak maikaray. Adayaw, tirik na kenkwana. Alvin, lakay. Gimata nga kiti chinelas mo. Naingpis mga minin ta chinelas mo. Ay na, mabalimpay day jay sinday. Naingpisan. May mayat ti ginatang ko ta na puskol. Di ora jag chinchinilas kay mabalain. Napuskol ti kalyo dagiti saka bakay. Awan rumba nga pagdanagam.
Kas kalapimpiman. Danda ni maabutanan di chinelas mo. Nya kumangay. Ay na, amumat sa anak ana arti bakit? Awang problema kanya kung alang aruday. Apay, nangalaam di ta chinilas mo, Alvin. Nagpintas mo ti kulornan. Nalabas ay. Ginatang ni Sinday nanang. Nagpuskol nga raw di so ama ikawa. Sana bagbagay tasakam. Ah. Nagpintas tay sleeper. Ngam tasakam agkurkursing ken kakalkalyaw. Ay kagagangay na nanang. Taman nalon ka nga raw ti manugang yaw. Ado di tati amok aman nalon ang nadalos ti sakada. Managdigos da nga main. Kagdigdigo sa ama nanang. Wana, nga maminsan la iti makadumingaw. Ay, naimbag ka pa'y tamaigatangan na kajay anak kaw iti napintas at chinilas. Manipod na kiasawan jay anak kaw, manmanaw nga igatangan na iti kagawaak. Apay awan chinilas yo ayan nanang. Awan nga raw, tadinak mo't maigatangan ng jay anak kaw, manipod na kiasawa. Nakalipatan. Anyat mismis utam di tati na. Asinaw ti kaapam. Awan, masurunak lang. Day, asino ti kasuron mau. Jay hot-hot amanugang mo Na, anya mo ti kasta ngay bagbagamon. Anya ahot-hot. Di ka lagbain. Kay talaga mag, manipod na kiasawa ni Sindikan Kwada. Awanon, nakalipatan di anak ta. Saanin akas iday, alinawas nga igatangan nak itigamit ka. Kahit, among mga da paggasgastusan da ita. Teko namkit day. Day jay nga alwain ti papanan ti kwarta jay anak ta. Anya, pagkunamait, kagtaltalon mo ni Albain. Saan mo nga agbisbisyaw? Pangusaran na kumaiti kwarta nga ino bilang laang. Basta, jakamaw, ngam adayo at talaga tiriknak iti day ataaw. Nadagsan tiriknak kan kwa na. Ta feeling ko nga main, kat kukwartaan na di anak ta. Atap mula day ta. Ay sus, adun ti atap ko apin mudno. Iso adi mula mo, antaon. Ay na, ikateman ti kasta nga ugaling. Overthinking kalaunay nga main. Papanam, Alvin, napay ang nakasukat ka. Agpailya man nanang. Inakagla ko iti mais. Nangalaam di ta t-shirt mo, Alvin. Ginatang ni Cindy, regalo na kanya dahito, di birthday. Anya, sagmamanukan no dayta. Diyan mo nanang. Nan, apirasak man. Napuskol dayto'y abada. Kun addadakkel at check na. Sigurado ang nangina dayta, tabranday. Naimbag man, tamaigatangan na kaitikas ta kangina. Idin to tada kami iti amana. Katay lasag sa sangagasot at t-shirt, tigat-gatangan na nga itad kada kamay. Sagsi 50 pesos paikit din adagigay. Apay, no saan aga po kada kami anang paadal kan kwa na, nakaturpos nga raw. At ang arod na pintas at trabaho na ita, alaman. Wala nang. Di katawan na pulos intultulong nan, tigat-gatangan na itinangina. Ay, na yan, ayati kasta klase ti anak. Pasensya kayo na. Pagatang kan sa mga minapagatang, Alvin. Nay, samay. Anyasan? Pati ta sapatos mo, branded data. Madlaw ang inginaan. Original lakit di data. Sagmamano data. Diyan nga roda mo nanang. Di maamaw, tanimanon sinday, tinanggatang iti data. Tapantalon mo, sagmamanaw. Diyan ka mau. Nagpipintas tigat-gatangan ni Cindy akagawaan. Kat awan mat intultulong mo, iyagad adal pa anak kaw. Napadasak tinapagpabainan, gapo iti kanayon a panagutang ko iday.
Tapno addala pagadal jay anak ko. Ngam, sabali magkayam ti agnomar iti naglingling atan may adadakkel na. Tata Anton, alaan da kayo man kininanati na nga sponsor inton kasarmi iti nobyo? Ay ikaw na. Day talaga yam. Apay kaano ti kasaryaw? Inton umay abulan, tata. Ay, malatay bagak to kung ninanamati na. Kaya't na nga tata. Kaya na. Kaya no pag-aayat natin mga anak iti kasar, ay maragsakan laki ni Dayjay nga agninang manan. Sige nga rod, tata. Pakibagayon to. Tapumanaw kami matladagos. Tadapay papanan mi. Balasang kaw. Manang Sindi, mabalin ka di ada kayo ti may nga sponsor inton kasarmi? Dua kayo nga agasawa? Ay, kawan na. Awan problema, Eva. Pati dananang kentatang yo, inalami ida nga sponsor, manang. Ay, kastaya. Ay, nasayaat nga rod na tagkukuyog kaminton. Huwag manang, o sige nga rod. Kat agyaman na ka, manang Sindi. Mga nakta iti kasarinton bigat lakay. Iso agim mata nga kitibado ta. Anya? Ay na, gimatang kapailan. Kaya damo dagiti nakadulin abadok iji kabinay. Ay na, nabaybayagan dagi jay. Kan mga nun nakiputan dagi jay kan katalimukmagkan. Iso aday to ti isuot mo. Ad dato maar ka no isuot mo dahi to, ilakay. Sika talaga. Pasablugan naman ang bakay. Agasawa tan. Pasablugan nakpailagmay. Ay kapod no matibagbagak. Talaga manatar ka lakay. Kadwatan magayam da sinday kanti manugang tanga agi sponsor iti kasar. Bakay? Apay, di pa'y lamang rugi ti kasaraya. Awampay dagitay dua nga sponsor. Or-orayan da. Ay, nagpudutan. Nagladaw mo't akasar da ito yun. Ay, aganos ka ah. Apay aya kasta ka. Ay, kasla di man ang timod mo. Kita umit ajay manugang mo, oh. Nay, oh, madlaw akabarbaro amin asuot na ita. Idin to tadata. Kat dagitay nakadulin laeng timan ijay kabinet dagitiin suot ta. Hey, kahit apay aya. Kumaya mo dagito'y bado ta. Kasla kabarbaro pay laeng. Tana plancha iti ustaw. Gemat ang payla iti baro abado na. Kunametlan kwarta na ti maigat-gatang iti bado na. Ayag talaka man. Saan ati lasipsiputa am. Di mo kitain di manugang mau. Tapno saan nga agsakit tinakang mau. Ay, masurunak. Agawidaksan. May samot day nga anak mo. May gatangan na di manugang tay ti bado na. Ngam datadadakkel na. Di na pa'y may gatangan mo. Gatangan na tamay. Wala, ngamsag paminsan laeng. Awanin, manipod na kiasawan ti anak ta. Saan natan apagan ano, napatpatugan di asawa na ngam datadadakil na. Isun ti ikan na iti kwarta, kan igat-gatangan na iti kawas na. Malala, huston, di kan sa manao. Aging gaditoy, itugtugot mo dahi tamuryot mau. Kababay no anda makangagkan ka. Hello, Manungan Sound. Hello, Alvin. Anya ngay, nakapanunot ka? Pampanunutak pa'y laeng, manaw. Jak pa'y mga may mapanawan ti asawak, tadari-ri naun na. Ay, kadi pakita yung iti doktor. Tapno masigod no nyaman day ta. Sayang day ito yung oportunidad, ading ko. Siya ti makamoy ti gastusan nga agabroad. Dakil ti sweldo iti pagtrabahuan dito ay. Sige, ama na ta pagsarita amin to, mga gasawa day ta. Kagap-gapok iti doktor lakay. Kahit, kumusta nga iti check up mo sinday? Adda ka nomot bukol iti karabukob ko. Ah, Dumakdakkel ka nun. Isumot lakas la marigata nakngagangis ka nagtilmon. Adda magayam nakabara bukol iti karabukob ko. anya? Kahit maupira ka? Ay, agagasak ka no pay lakay.
No saan ka no maalay ti agas? Isuntun ti pan nakauperak. Ay, sos. Ay, kagsardang ka pala nga ron nagtrabaho, ah. No makainan na ka, may. Pangalaan tayo iti kanan tayo ngay no tsakag trabaho. Kasano ang makaurnong tangay? Patgakon tayo ijajaya ti kabsak ka. Gabroda ka. Anya? Aginanakan ba kay? Ta siya mamuti manggay. Agpagas ka. Ay, maopera ka nun dyan anak ta bakit? Data timang kuyog kan kuha na di ospital. Ta damutan iji abroad ni Alvin naman hugang ta. Ay, kasi mo di anak ta. Nung nakaalalaan na mo't nga ta, itikas jay asakit na. Ay, won nga raw. Hanggang mala sa nabalay ta operaan tan. Sapay ko mataging bagay. Hello, nanang. Kumusta? Ngay ti asawa? Kalkalpas ti operasyon na, Alvin. Baligay ti operasyon. Nasaya ang harap, nanang. Da kayon ton ti mangirwar iti kwarta ngayon pauwit ko, ah. Wan baraw. Damay na yung kwartayo kung tatang. Sa bali ti aramatan nyo ti ospital. Sa bali mo't ti kwartayaw. Ha? Ay, kat. Agyaman na, Alvin. Nawanan niya man na nanang. Basta anusan nyo ko mga sikasun ti asawa. Awan. Awan pagdanagang kinisinday. Tapag tinulungan may nga asikaswan kinitatangyaw. Anay ko, nagsakit unay ti tiyan ko. Ay, apay nga tangay. Kalkalpas la ti operasyon mo, anak ka. Ngam addamanan ang saksakit kan ka. Huwin nga rod. Kuyugan dakman, tayo tagpa-check up, nanang. Sige, wan, kuyugan ka, anak ka. Maopera man ti anak ta bakit? Wan nga rod lakay. Dayjay mo't laka no ti remedyaw tapno agimbagan ti anak ta. Ay, naimbaglakid di ata da sweldo ni Alvin nga raramatan tayaw. Para iti pan nakapaagas ti anak ta. Ay, wan nga rod Makita am. Dili nalayas mo ang manugang ta iday. Ngayon bagbagam, papakpakan iti anak ta. Itangay, isaw ta da kwarta na. Ket pasaray ikan na tapay iti kwarta. Ay, Anya ngay, di lamutam itan nagiti sinasaom iti kalabais. ala, di mon ipalagip tinapalabas. Tama ba inak lakay? Kumusta ka ngay bakay? Kastoy, naimbaga kun. Agtrabaho akman ng lakay. Saan ay? Aginanaka kiday. Agtalinaid ka lang diti balay nga. Oray ta napintas mo ti trabaho ki abroad. No kasta, agsubli ka man na ni abroad? Huwag bakit. Nagbakasyon na laan. Agtrabaho ta napigsaak pa'y. Agawid aktaw no, jakton ka ba alang tagtrabaho? Alvin, Basta ti kayak kao, agtalinaid ka lang diti balaywang. Di kag bambanaw. Agsublia mo nin iti abroad nanang, tatang. Kay sakbay nga agsublia. Ikang kayo manan iti kwartayaw. Hindi. Kano ini ka na kami, hindi ka sang-sang pumaw. Sa bali na ito niya, ha? Nanay, saglili maribo kayaw nanang, tatang. Ay na, agyaman kami, Alvin Baraw. Kat alaag na ito agundaway nga agsuri kan ka, Baraw. Suray, no kinuskusilapan ka iday, tunggal igatangan na kati anak mi iti batong. Suray, no pinagimunan ka iday. Imbagbagak, anapatpatag kan iti anak may, ngamda kami adadakkel na. Imbagbagak, apapakpakan ka iti anak may. Ngam ita, sikan timangmangtad iti kwarta kada kamay. Iso ang mababain ako unay, Baraw. Pakawanan na kuma. Unay laki ni nanangin na ya. Awan day jayay. Uway, nadlaw ko dagita adyaryo idi kanya. Ang jaing kang kanaw. Pinalabas kulatan. Tadyak kaya tigumura kada kayo nanang. Iso halipatan nyo daytan. Nabayagan na napakawang kayaw. Ay, agyaman na, Calvin Baraw. Nagsingput ka, manugang.
Inararakop ko ti manugang ko, itinakaro abain ko. Gapo kadagitim pakpakita kiti kalabas, kat ditaan na amiris ko anarigat gayam tagsasao iti patapos ako nada. Narigat timang lais, wano mang tagibas iti tipada tao, taditay amo tagbalin na masakbayan ti tao at tagtagibas sitin tayo. Takasta tinapasamak iti manugang ko. Linalais ko ide, ngamita ison timang mangtad iti kwarta may nga agasawa. Kat no adda kasapulan may, iso akanayon ti asitgan may. Halakastan, to'y pagayam mo, Tina. Pagayam Tina, pagyamanak, dahito kapadasam. Tasabali manan nga adal wenno leksyon tinaadaw dito'y apakasaritaan. Husto launa ije kunam, an narigat timang lala ay suwan no mang tagtagibas si titipada tao. No apaimbet nga minan niya, kadwan kadatayaw, ano awanan jay tao, kasla ditay pagan ano, akaslawan maitultulong na kadatayaw, tawan ka nga rod ti makukwarta na. Ngamlaglagi pan tayo kuma, asaan la kwarta ti makaita di titulong kadatayaw, gantay ka nayo namang ngagantayaw, at ibiyag kat kasla pilid ngagtultulid. Numaminsan, at datayo iti baba, kat numaminsan mat, at datayo iti nga to. Buena papagayam ditan, tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Tina. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. And your nose para iti script kan drama, to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kamay, kan God bless kada kayo. Amen.